No, ¿por qué? ¿Por qué, Dios, me haces esto? Mirá la hora que es, ¿por qué? Son las 12 del mediodía. Bueno, pero yo me acosté tarde. Soy una persona que necesita dormir. Sí, vamos a trabajar. Ojalá hoy me forré de mi jefe, que voy a ir a esperar el bondi. Tendría que ir a trabajar, si no fuera porque puse el celular 40 minutos antes. ¡Cállese, pájaros de mierda! Ya fue, que vaya Magoya a trabajar. ¡Vieja, conseguimos un certificado médico!